Ndibulise kuni apho nibukekele khona. Namhlanje siziphaka sishushu kumngcwabo oligqala lomzabalazo umama uIvy Gcina. Sithatha nje nawe umngcwabo uyaqhomekeka kule holo eFeather Market, kodwa ke umama uGcina udlala indima enkulu kumzabalazo. Kodwa apha ecam kwam ukhona uPremier umnumzana Oscar Mabuyane. Mr Mabuyane, mnumzana, ndicela manje usixalele usinike ipicture nje naba umama uGcina indima edlale kumzabalazo. Silapha namhlanje sizowunika imbeko kumama uGcina ngomsebenzi omkhulu awenzileyo kumzabalazo wenkululeko yabantu baseMzantsi Afrika. Umama uGcina ebeyinkokheli ephume izandla, umama uGcina nguvula indlela. Ngexesha bekukubi kungamnandanga ubuzamfumana umama uGcina ekhokela. Khange umama uGcina afune ukhokela kwaukhululeko because ebewuqonda ba umsebenzi uwenzile. Ne-ANC yakwazi umnika imbeko nesidima sokuba ahambe ayoyimela eParlamente khona ukuze yonke ezi qualities ebezibonakalisile ezimpawu zobunkokheli zikwazi ukutyalwa nakweza zigaba zolawulo lohulumente. So namhlanje sizowunika imbeko simkhapha ngalomngcwabo okhethekileyo athe wawunikwa ngumengameli ngokwesicelo esiye sasibeka thina siliphondo. Asingomngcwabo konikwa nobangubani onikwa wonke umuntu, kodwa ngumngcwabo okhethekileyo oye unikwe lo malungu athe azibonakalisa qaqamba kwisociety. Umama uGcina ulele kule ndawo elandela abantwana bakhe abathe batshabalala kwidabi lomzabalazo wenkululeko yabantu. Abantwana bakhe bebengamajoni omkhonto wesizwe, naye uqobo ebekhona xa uthetha ngezigaba zokulwa nobandlululo apha eMzantsi Afrika nendlela ebesiyilandela yokulwisana notshaba. Umama uGcina buzamfumana phaya kwi-underground, buzamfumana engena ephuma kweli lizwe siye exile ngexesha elinzima. Umama uGcina bebanjwa ephuma engena ezijele ethutshiswa ngamapolisa obandlululo. So silapha ngokuthobeka sifuna sifunde thina abantu batsha kuye, sibone ezimpawu kuthethwa ngazo xa kuthethwa nge-ANC ehlambulukileyo ne-ANC emayihlaziyeke. Sikhuthaza basanga singafunda ezimpawu bebezibonakalisa, sibe izimpawu esizifaka kuthi sikhule nazo. Kuba senze loo nto sawukwazi basibe ne-ANC ekwazileyo ukugqiba iminyaka elikhulu. nguPremier walapha kweliphondo limpuma koloni utata uOscar Mabuyane. Esiqalela ngohlobo umama uIvy Gcina bezimisele ngayo ukunyusa izinga lombutho we-ANC. Mandithathe ezindamo ke ndibuyele kuwe eGauteng.